North Culture ang pangalan sa among grupo, linggaw-linggaw ug food trip ra ang among bisyo. Suroy-suroy ug motor ra among gikahiligan. Dili may usa sa mga sagbot sa katiling banda, ganag na suya sa among mga lakaw. Kay mga suya man pud sila mapagataw, kaming taga North Culture. Dili jud may mga gara, daghan lang mga nasuya, kay among gibaliwala og ganahan kamo kuyog sa among mga laag. Naara ang North Culture ug welcome ra ka nga makiglaag.